Karbi Anglong Autonomous Council bangphli nominated MAC atum pen Karbi Anglong Autonomous Council asai ahem along semi kedeng amei paman pon. PT Adong Police Station along APHLC atum pen Booth Committee keseng amei paman pon. KAAC MAC kilik jutdet pen long 26 MAC constituency sitame angton pen sitame BJP atum haila pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council along KAAC Speaker Raju Tisso chedan jokplot pen KAAC Speaker anghoi ingni ponlo. Lason thakthak si Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi aphan sitame Dr. Tuliram Ronghang puthot CEM anghoi chingki pon thulonglo. Aron ateng pen ningkan pho kachari ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen bangphli nominated MAC aphan pek ponlo. Dr. Mongve Rongpi, Phinphija H Rengma, Mukut Mahanta lapen Krishna Bahadur Bhattacharya Chetri atum aphansi nominated MAC pek ponsi pini Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council asai ahem along semi kedeng pon amei paman pon. Labangso semi kedeng pon amei along KAAC Speaker Raju Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong District Deputy Commissioner lapen MAC pen chenglok kaprek kaprek man pengedun ta chetongdun. About to enter. Kardom, namaskar, kedashen. To take his oath. Neli. Neli, Dr. Mongve Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council inut kangvaitang kehok pontang nominated abangphu Arnam amen pen seme dengsi, neli aron pen kesengtang India aron mate India Constitution aphan ning aklong pen kroi ponpe lapen neliphan nangpaklemtoi arpu an neli ahokpet pen klem ponpo. Kardom. নমস্কাৰ। হয়, মই আজি যিহেতু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সন্মানীয় CEM doctor Tuliram ৰংহাং দেৱৰ নেতৃত্বত বা তেখেতৰ আশীৰ্বাদত আজি মোক গোৰ্খা জনগোষ্ঠীৰ ফালৰ পৰা নমিনেটেড MAC হিচাপত যিটো বাছনি কৰিছে, তেখেতক মই বিশেষকৈ অশেষ ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ। আৰু মই আশা ৰাখোঁ আগন্তুক দিনত আমাৰ CEM চাহাবৰ সহায় সহযোগিতাত আমাৰ জনগোষ্ঠীৰ, বিভিন্ন জনগোষ্ঠীৰ কাৰ্বি আংলঙত বসবাস মই যিমান যি সহায় কৰিব পাৰোঁ, এইবোৰ আগবাঢ়িবৰ কাৰণে মই সদায় সাজু থাকিম, সেই আশা ৰাখিছোঁ। ডেভেলপমেণ্টটো চাওক, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ এইটো মূল মন্ত্ৰই হয়। গতিকে আমি আশা ৰাখিছোঁ যে ক'ৰবাত যদি কমি আছে, অভাৱ আছে, অভিযোগ আছে, সেই সম্পূৰ্ণ পূৰা কৰিবৰ কাৰণে মই চৰকাৰৰ লগত একেই অংগ হৈ কাম কৰিবলৈ আগবাঢ়ি গৈ থাকিম। আৰু মই আশা ৰাখিছোঁ এইবাৰ যিহেতু সম্পূৰ্ণ ভাৰতবৰ্ষৰ ভিতৰত আমাৰ কাৰ্বি আংলং সৰ্বপ্ৰথম পথত আগবাঢ়ি যাব বুলি দৃঢ় বিশ্বাস কৰিছোঁ। কাৰণ আমাৰ যিটো তুলিৰাম ৰংহাং দেৱৰ যিটো তেখেতৰ প্ৰচেষ্টা যে সকলো সম্প্ৰদায়ৰ লগতে একজোট হৈ মিলি কাম কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে যিটো সপোন সাজিছে, সেই সপোনটো সফল কৰি আমি সদায় সঁহাৰি জনাইছোঁ। Methang alongri along kacharaikom thipji aphan lapen inglong aso ajakong la-an susi kepathe ponji aphan pura non malom kachesongbom along ame adi kepathe dunji aphan pura kedamtang Jakhong niphai 7 arni, arni kangsam porphai 6 ra achitim apor malom Lakhai 22 Sarupathar constituency keparlo PT Adong polling station along APHLC akimi booth committee keseng amei paman pon. Laso akimi booth committee keseng pon along ameiphu Raju Terang, dun ameiphu Kangbura Rongphar, konchunbang Bonsing Rongphar, dun konchunbang Sampri Timung, dihin ritbang Mongol Teron, sai hem konchunbang Minda Rongphar, lasonsi polling agent pen chenglok kaprek kaprek arpu sitame chepek pon. Labangso akimi booth committee keseng pon along Maheswar Teron pensi mei chari pon lapen aluhi aman pen APHLC organizing secretary Sarsing Terang, record secretary Chandra Terang, Rajesh Rongpi lapen rong asar pen chenglok APHLC along klembangphu bangphi lapen ning chethe arat atum chetongdun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Ingsamjin pen chunponlo. Lasi non iphrang kevangji abangke kadokave aphan sitame netum than pare pensi alongri aphan cheraikom nangji pu pen chenglok. a party tame itum laso party si non ta itum aphan nangkeraikom ke-ong ho mentu pen eta kedotang a party atum ta penang an dolo. Office tame itum aphan non lason ke ave, nangkachinek thurong asonsi itum thekpon longpo. Balipathar, Molai Hanse arong, Piti Adong a polling along nelitum la booth committee keseng nangkok akam abangke lahenlo, je kevang thuji election aphan la kadokave aphan itum APHLC asong ansose kechepangtang ponji. Nelitum dak 22 nong Sarupathar constituency Piti Adong booth committee kesengpon aputhak alamthe lapu-anlo. Je non kevangji APHLC kachesong pangtang ponji pu aphansi non nelitum ningve ajus tame booth committee sengponlo. Athe APHLC kachesong lake jongjong kachesong aphan kali, lake Karbi Anglong, Karbi akhei kacheraikomji kachesong binak. Lasi nelitum dak 22 nong Sarupathar constituency Piti Adong polling pen sitame Karbi akhei kacheraikomji aphansi non nelitum dak booth committee sengponlo. Lasi Karbi akesung pulote lake East West tame isi akesung, lasi laso kesung along ke Karbi hijan alongsi cherapre pulote bang akhei ke itum along ke cherap unde. Laso ajoine si pining ve nelitum dak booth committee tame sengpon nangkok.